Агростатаппыт саамай күүтүүлээх уонна долгутуулаах күнэ тиийэн кэллэ. Атырдьах ыйын 19 уонна 25 күннэргэ конкурспут буолар. Бүгүн атырдьах ыйын 19 күнүгэр Аммалар 11 час 30 мүнүүтэҕэ бэйэбит бизнес-проекттарбытын көмүскээри кэллибит. Проекпытынан сүөһү иитиитэ буолар. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ уон ыанарынахтаах олоробут уонна онтубутун оттон инникитин хайнарах былааннаах. Хүрбал таһылга төһө сүөһүлээх буолабын диэн холоннум. Бу иккитэ дьон балтаһылга былаан быһыытынан хүрбэ ыанарынах хатахтыахтаахпыт уонна оттон убай сүөһүтэ эбиллэн уоса биэһэн төбө буолуохтаах диэн. Дохуотун төһө буолар хүрбал таһыл түмүгүнэн? Дохуотугар үс мөлүйүөн тахханы көрдөрүөхтээхпит диэн, ол курдук күлэһиттэниэхтээхпит уонна онно хүрбэ биэстии тыһыынча хамнастыахтаахпыт. Ону таһынан бэйэм эмиэ киирэн турабын. Инньэ гынан үс буоламмыт ол хаһаайыстыба хаһаайыстыбабыт туһугар хамсанаммыт тэриллиилээхтик үлэлиэхтээхпит. Өскөтүн эн грант ылар түгэҥҥэр тугу атылаһар баҕалаахтар былаанныгын? Бастатан туран, тыл грант ыларбар сүрдээх улахан төһүү буолуо этэ, ынах үөрэҕэ Ол курдук аһаҕас акционернай үлэтэ нэһилиэгэр аһаҕас акционерное общество үлэлиир. Онтон үс төбө ниэтэни ылыахтаахпыт. Ону таһынан спецтехникалар бу курдук Беларусь уонна кини прочай тэриллэрэ. Алексей эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Грант ыланнын баҕарбыт баҕа санаам туоларыгар. Махтанабын. Мин бизнес былаанным бырайыагынан бу Амма Болугуругар отонноох ферманы тэрийэхпин баҕарабын. Манна үүнүөхтээх үс көрүҥ моонньоҕон, дьэдьэн уонна малина. Бу биһиги проекпыт саамай уникальнайа диэн барыта туохтар Саха сирин селекцията буолаллар. Малинаттан ураты малинаны билигин Янисха эмиэ боруобалаан горда сылдьар сиргэ баар. Кыһыл алаас диэн сиргэ биһиги бу бырайыакпытынан үлэлээбиппит ыраатта. Итинник этэбин уонна туох Дьокуускайдааҕы научнай чинчийэр институту кытары Ленисханы кытта үлэлэһэбит, кинилэри кытта үлэлиэхтээхпит. Уонна олус прибыльнай туох бизнес диэхныыбыт, бу агробизнес. Тоҕо диэтэргин, быйыл бастакы сылга эрэ таххар буоллахпытына, орускуоттаах соҕус буоллаҕына, икки сыл быһыттан уже дохуоппутун киллэрэн киирэн барабыт. Онтон 2 тыһыынча үбал таһылга уже дохуоппут 6 миллионтан таххар буоллаҕына, чистай прибыльбыт 4 миллион буолуохтаах. Онно уонна куруук бу отоммут туохтаах дьон наадыйыта сылын аайы үрдээн иһэр, элбээн иһэр уонна бу бэйэбит олордубут чистай, экологическай хаачыстыбалаах отоннон дьону хааччыйыы диэн уонна манна өссө биирэ диэхпин баҕарабын тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын Ил Дархан укааһынан 23 сылга биһиги бу отон ягодоводствоны чордон чөс бырыһыан үрдэтиэхтээхпит диэн турар. Итиннэ киирсэ итибит диэн саныыбын.